nizingira mu misi zatuzotira Shwe ni bwinshi mani nyene izitworohereza kugira ridushurirwe cyane ziduha akayaga bon je gituma novuga yuko ataco bimbwiye cyane ubundi umuntu yambara ivyo yumva nk'amahoro ivyo mwitwa guhena birashobora gushika ugasanga wewe yabikoze yumva nyene ari comfortable wese ni ngombwa yuko akora ibintu yumva yuko bimuha amahoro bimworohereza like uno musore ashobora kuba wigira wiyambarira nyene ibintu birebire ibiki bimwe bitango kwikwiza kazava ngo kajya nako mukigira ngo agapin koti ngo kajya nako musinzi ibiki nibiki wiyambarira ivyo bindi ukumva ngo mana yanje ngumukobwa wanaka ngo arahena uko urabona nuko uvuga mana yanje none mbeho gute nikwize nini na nini niyambarire araheza naho nyene bavuge of course you wambaye ibintu bigatirimitsa abantu utirimuka kumuntu fosho bivana n'ukuntu wewe uwo muntu nyene avyishitsemo urazi yuko ushobora kwambara impuzu ndende nkaca ku muntu akambira ngo ndamutimukije rero mu rya mwanya naho yambaye impuzu ndende arenganye bijya bisusura bibona bijya byonyene birashobora kugutirimu dikari karambeshera abasha nta musherifise kandi jewe nyene ndesingo foko tuzaturaguruka turabe hariya hakurya baturushiki hariya naho nigiki badusumbije natwe naho twogira iki kugira ngo turabe yuko biriya badusumbije twobishika ko tukanabarenga she's a slay queen ubuzima bamwo uno mukobwa n'umuslay ajila ni mwe wangu aho di hose arabitse ko ndamukunda siye kwigabanya imwabanye imyaka ingana 3 baje je ndisinga aho mu bisanzwe uri ukundana n'umuntu mwiyumva namwe nyene ugukunda nawe akagukunda hari gihe usanga nyene buri mwanya usanga umenga mushaka mu gumusumana mushaka mu gumukina udukuci otahe ugasanga nyene ya hagataho nyene ugasanga nyene naho namukunda harageze igihe arancitsinga n'umuyaya umukozi wacu mugabo nawe nyene yari yamuteza agatego aramupompora acamutera inda bica birangira batutwaye parsera yacu sha abarundi kazi hajya dufisindero nyinshi kandi turubaha rero kucubona tubana mu rupangu ni bosi wanje Ruvima agaca afata nkaca nsohoka nk'akarorero sanga ari karozi byo je umwana w'umukobwa ndi hajya antake bosi wanje umukobwa w'indero Brenda Brema umukobwa yubaha w'indero ubone umuhungu ngo ariko arimesera impuzu we uringa no vyemera candambwira bosi zirekenda zimisi ivyo byo birekenda vyose ico gitanda kireke ndagisasa iyo nzu irekenda ikorobe DICO Entertainment. Mama Kwisi inkuru y'umunezero sha amatwi nabiri urabona mu ntara ya Gitega hasigaye hari ikigo c'ubuvuzi kama citwa inshuti ya bose hewe sabwikora gute yo ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose gifasha abajya abantu bose bagenda na zandwara nizi yo nozidondagura nkazima urabona abajya abantu bose bafise indwara y'igisukari gute hypertension amaso infection igitigu hepatite B na C zamibe umusipa abafise ikibazo ca estoma amafyigo ibivyimba umugongo rheumatisme asima kudadarara iziba ry'imitsi indwara z'urukoba intandara kumeneka umutwe bidahera ingaburo ku bavyeyi bibungenze kongereza inguvu ku bubakanye imvune amakonyera sinezite babana basobaho baryamye ico kigo kirabafasha cane benshi kimaze gufasha baragishingira intahe n'abajya abantu vyananiranye yuko baheba itabi baba bukozeko sabwe erega cya kigo kirakomeye aho kidakomeye uyobewe yuko n'abasokuru bivuza imiti kama gusa kandi hewe none ico kigo gikorera he ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose mugisanga mu gisagara ca Gitega haruguru y'isoko y'inka akurakuri 79 amajana 756 amajana 951 canke kuri 69 ijana na 99 amajana 247 inshuti ya bose ni inshuti yawe Inshuti ya bose
ubuzima butatse amagara meza. Muri kino kiganiro c'amateka kumwe n'ikigo kivuza imiti kama ni inshuti ya bose bakubwira bati sezerera ingwara ubeho mu buzima bwiza. Bavura ingwara nyinshi harimo diabete, hypertension, goutte, amaso y'ubwoko bwose, hepatite B na C n'izindi ndwara z'igitigo, amibe, umugongo, umutwe udahera, iziba ry'imitsi, amakonyera, asima, sinezite n'izindi ndwara zo mwihemero n'izindi zose abantu bibwira yuko zidakira. Bakorera mu Rutegama, of course ni mu ntara nziza ya Gitega, ni hepfo y'amashure haruguru y'isoko y'inka. Wamukobwa kabisa ubona yuko abaya hari uburyo buri gihe ndamwakiriye birankunze ukuntu bitewe na look yiwe, bitewe n'uburyo abakarabyitwa mu yitwa Brenda Kajol all the way from Burundian Entertainment. None umwe mu bakinyi ba filime bagiye babikora kandi bigakunda. Ubona we nakiriye kabisa ku yindi nshuro, ubona yuko twaraburanye. Brenda Kajol yakwakiriye cyane. Murakoze cyane. Umeze neza? Ndashima Imana n'abantu bakeya. Bakeya kubera iki? Kubera kudashima benshi? Nyene birashika umuntu agashima abantu bakeya tu. Bisigura ko wifitiye inshuti nkeya, nyinshi zoza ntazugira. Wapi nta nshuti nyinshi ngira. Kubera? Kubera ariko nabihisemo. Ya, niko nabihisemo. Hari icyo biguteye kuvuga ati reka je niba mfise inshuti nkeya zitabyinshi nta kamaro? Sometimes nyene hari igihe ugira inshuti ukazizera cyane, ukazigirira icyizere kirenze, so ariko ugaca usanga izo nshuti nyene izo zikubabaje. Rero mva birababaje cyane guhemukirwa n'umuntu wari ufite icyizere. Kimba ko yambara mu maso. Oh sorry, ashobora kuyambara. Ziba zarigeze kuko wakutwizeye umuntu hanyuma akaguhemukira sana. Oya. Yari umukobwa mugenzi wawe, yari umuhungu? Ati bihise bintwenze. Yari umukobwa. Komengo urabihindukiye. Iki. Komengo urabihindukiye. Ubona uramunsi none wewe. Oya, none izerere ivyo takubwiye. Uduha agastori gatoya byari byagenze gute? Ndiyangiye. Ntabyo amenya, ntabwo. Ndiyangiye nako ndabaha. So Brenda Kajol, it's a been long time tudahura. Mbere ko tugera hano wari uri n'ivyo wari uvugiyemwo, wagarutse muri Luke Church. Womenga abantu ne bari bakumenyereye. No kubera ko Sama isa niyamaze kwinjira kugira wambara uko cyane nyene ni nk'abasayi nk'abandi bose bateza gukorera. Ako mbona umenga nabihenze ako hagataho. Na Sama urabona yinjiye man ntanashushe cyane nyene nshufumva nka. Yasaba kwirikura ko mukanya nizingira mu misi za tuzozi muzozi mushuye ni bwinshi man muzitaye buje mwambariza ega Brenda nyene izitworohereza kugira dushuhirwe cyane ziduha akayaga. Oya maze bisi ndaba ama TikTok no musa hari uno munsi cyane cyane ku bantu bitongo ngo abasigiye kwin hari uburyo bariko baragirizwa ibintu ngo byo guhena hafi kugenda amenye ibyo bintu we biravye ntabwo babigutera kure. Sinzi ko maze bisa utu video tw'udushot dusitu ugasanga umuntu yambaye nyene hafi ya ntabyo. Bon, je gituma novuga yuko ataco bimbwiye cyane. Ubundi umuntu yambara ivyo yumva nk'amahoro. Oya, ivyo mwitwa guhena birashobora gushika ugasanga wewe yabikoze yumva nyene ari comfortable. Ya rero just ishobora kujisha umuntu. Ya parce que umuntu wese ni ngombwa yuko akora ibintu yumva yuko bimuha amahoro bimworohereza. Sino erega DICO abantu bisi nta kintu nakinyi bakunda. No ya nikono bivuga sinzi mvuge ni nashima sinzi mvuge ko atakintu bakunda kubera yuko like uno musora ashobora kuba wigira wiyambarira nyene ibintu birebire ibiki bimwe bitango kwikwiza kaza ngo kajyana ko mukigira ngo agapima ikoti ukajyana ko musinzi ibiki nibiki wiyambarira ivyo bindi ukumva ngo mana yanje ngumukobwa wanaka ngo arahena ukura bona ukacuvuga mana yanje none mbeho gute nikwize nini na nini niyabaye araheza naho nyene bavuge muri kinde kiki rero ucuhita mu gukora ikintu wowe wumva yuko amahoro kumva nta kintu na kimwe kikwagiriza kumva uri aleze. Mubo nk'akarorero bamuze usanze wambaye nk'inyambaro itirimutsa abantu ntiwoyihera
nka Brenda Kajol ndakuze nk'umuntu asenga nimba uracaza gusenga cyane mu Adventiste w'umunsi w'indwi gusenga niyo mugabane no mu Venice niho ndaguheruka fashwa bisigura ngo nk'umuntu yemera ibintu byo gusenga afite ukwizera kwiwe mu gihe asanze inyifato y'ishobora gutirimutsa abantu nizera yuko aba ari umwanya wo kuvatireka mpindure simaze ntirimutsa abana abantu nk'uwe nk'akaro nk'umuntu yagushira avuga ati Brenda urambara mugabo uburyo wambaramo urantirimutsa DICO of course yo wambaye ibintu ugatirimutsa abantu urashobora guhinduka ariko ikindi naco nakubwira gutirimuka k'umuntu fosho bivana n'ukuntu wewe uwo muntu nyene avyishitsemo urazi yuko ushobora kwambara impuzu ndende nkaca ku muntu akambwira ngo ndamutimukije wambaye ndende nambaye ndende yoba yarabiye he yoba yafatiye kugira ngo ko amukiri ubuzima no niyo mpamvu rero ndiko ndakubwira gutirimuka k'umuntu bon basi dufate novuga gute urashobora kuba nka wewe DICO ufite umukobwa uvuga ati kijya kitemu kiravyibushe gifise taye nziza gifise ibisusu gifise iki rero mu rya mwanya naho yambaye impuzu ndende arenganye bijya bisusura bibona bijya byonyene birashobora kugutirimuka na cyane ko nkawe cyo muri Sami kwa mwakera avuga ati muri no industry muri cinema ati mwirwa Brenda Kajol arayoboye kubijanye n'iby'inyuma nakira uwirwa Kanyana aravuga ati ese mwe muri mubika abakobwa bobo nimba mutereko murarondera iby'inyuma ubyakira gute Brenda y'abantu bari kwagaruka kwa bino bintu nawe bakagushiraho ibintu byateye menga biranaharaba bamwe ngo bariko barabirondera aho ugira imana usanga ari ndemano waratomboye usasamiye hagati aho ngira yarambeshe none ko yari muri entertainment kweri n'icemfise ivyo biporo binini entertainment ya cinema ngo urayoboye Jonzi sinzi erega wasubiza amaso inyuma urabe nawe urabe no umuntu nashaka kwibona kandi umuntu ntiyimenye sinzi rero wewe ivyo Sami yavuze wewe nawe ubivuga kwiki wasanze ari ivyo canke yarambeshe ahubwo tubaze abantu badukurikiye maybe basanzwe bakuzi canke barakubona wahindukiye Brenda mwamubona ko yari wahagaze kuri ivyo bintu aya baraza kutwishira muri comment batubwira ukuri ko Sami yabeshe canke yapfutse ukuri baze kutubwira ariko je mbanze nisi nibaza bigenda gute kugeza ni uno musi abantu bariko baratembesisamo ivyo bintu uwo menga biraharaba ubona gute isi y'uno musi mengira naharara abantu rero ikintu novuga ababirondera ngira nibo bafite impamvu babirondera kuko je ntari byo nigeze ndondera nagiye mbona bingwako Brenda mugisha canke nawe nyene waraciye canke nawe waraciye hajya mama wanje uramuzi mama oya twebwe n'akaryango kweli zo kuzanire bo tuvukana bose tubatondeshe ngaho zo kuvuga ko ari je ntanabifise aho oya rero urumva jewe kweli navyisanzemo sinzi nikiri na mutoya menga ndafise amafoto makeya ndi mutoya nko mu myaka 5-7 guco toyakurungikira uvyibonere so rero ababirondera sinzi ngira bafise impamvu babirondera ariko je sinzi ko hariho n'ikintu cyatari vyo babimaze kumbe we n'akantu k'umuryango ni ndemano n'akantu warazwe na mama wawe arakubwira ati umukobwa wanje ugende wewe waruvuze ngo birondera ngo sinzi uko ngo yina kamaro ngo byo bifite babirondera nk'icyo kibazo rero peut-être ngira aho kibaza Kanyana bidandaza n'ababimshorera bashobora kuba bafite impamvu babirondera n'ivyo baba babona bibamariye ariko nyene icyo kibazo umenga sinoro kuko ndacishura uratahura nk'umukobwa mugenzi wawe nk'ubu kumva afise ayo maafere yo kubate ba nanze ibi bintu ndabishaka atarabifise kugeza igihe agiye kurondera muri izo nzira nyene za Kanyana n'ikini ni bya bindi nyene nariko ndakubwira kuko Kanyana mu bisanzwe egaradandaza iyo miti yo kuzana ibisusu ariko hagati harafise n'imiti yo konda rero hari abamugana bashaka iyo yo kuzana ibisusu hariho n'abamugana bashaka n'irya yo konda rero muri ico gihe ni bya bindi nakubwira umwe wese abafise icarondera n'impamvu akironderera hariho wanashaka n'abatabishaka bavuga ati jewe oya ahubwo mpereza urya anya wo konda nibere gutobuta hariho n'uwundi avuga ati aranyashira mpaka niyibone bane
Ya kabisa kabara gaciyemo ariko nabyo ngombwa yuko tubivuga sasa Brenda nakiriye igihe ni kinini cyane nta nubwo ari kuri DICO entertainment gusa ahubwo muri industry abantu bari bagukumbuye wa mukobwa we wagiye hehe uri mu biki ko n'ubumenga sinza ahantu ndakuvumba ngira nari muri vacances Brenda Kajoro mukinyi bakunze kera mu maseries y'abasami bakoze filime yitwa Brenda abantu barabikunda wagiye ubonekana ku ma headlines menshi wabonekanye mu bikorwa uboneka mu binyamakuru hana hariya uno munsi abantu ntibariko barakubona wararongowe wibera Zanzibar mu bigwa ntuboneke uri hehe neza na neza no sinarongowe kandi ndi mu Burundi ariko novuga gute ngira nari muri vacances ariko reka mbwira abafana banje duheruka gukora filime yitwa Kamashu kuri Mr Sami official kari nyene mwakoze akamashu akamashu pana kamashu akamashu nta iriko ni kamashu je nabonye akamashu nta iriko je nabonye kamashu iriko na kamashu akamashu naherewe barabe ututse so nariko ndavuga guca deruka gukira filime yitwa Kamashu kuri Mr Sami narabonye amakomentari menshi y'abafana Brenda twarikumbuye turagusabye nuzosubire kugenda nuzosubire kubura ingorane ya Brenda araza akaduha filime imwe agacanyika so nagira ndabaremeshe warabonye izo comment narazibonye sana ni nyinshi gusa tu nagira ndabaremesha abakunzi banje n'abafana banje so nagarutse sinzoswa kunyika sinzoswa kubaheba sinzoswa kugenda ubu ndi kumwe nawe Brenda is back wagarutse nagarutse ibintu byawe kubyizera biragoye kuko hari n'ikindi gihe wigeze kumera nk'ubuze gatoya ho ni wacevye nk'ubucuraza uvuga ati je ndaje ntaza gusubira twongera turakoma oyu nagarutse gusa nyene rega vacances rakino n'abanyeshuri bari ku ishuri bari gukazomva mu kwindwi ngo baragiye muri vacances bagarutse mu kucenda sometime ngira nanje nari nagize vacances ariko tunagarutse ndahaje vacances yawe rero yari kibera he yari yibiki kubera abana mu mavakanse hari abariko baraba amaseri televize hariho abaruguru babibereye kuri ivyibare urabizi cyo turimo nyene babira bari mamu aba bagiye korora ariko barajisha ibirago niko navuga bwa buzima bundi hari benshi bataza we vacances yawe yari iri mu biki ngira nariko ndajisha ibirago Brenda wewe tishira ko gute n'ikintu kiri kubukanga katacutse ndazi kujisha Brenda ikintu kiri kubukanga ko gati bwabo ndibajishamwe ibirago numva ko ari bwabo ndibajishamwe ibirago ko amaze kumva yuko ndiko ndavuga ibintu nyene bajishamwe ibirago hariho n'ibindi birago bajisha mu bintu byitwa gute kamani babyita kamani bihuba kamani inuze ibintu mbona ibihubahuba ne ibihubahuba bijya n'ibyo nzi kujisha bijya n'ibyo nzi kujisha bijya n'ibyo nzi kujisha bijya biragosi bya VIP birago bya VIP ni by'ubukanga erega nyene basi shahu bibaza nyene bya VIP nibabi jena ariko ndajisha bijya by'ibihubahuba uri kujishira bena ari kujishira Zanzibar Dar es Salaam nare kuguma wibandaho hano cyane yere Zanzibar mbureje ko tubavuga kubera ko tubigire ko cyane tubyihoze ugire kubiki mu bintu byagiye birasohoka wabuze amafoto menshi wagiye ndiko ndavuga ntabwo wanabonekanye uri kuri Ocean ubonekana uri kuri Ocean uri kumwe n'umuzungu abantu Brenda ararongowe neza na neza kandi arongowe n'umuzungu iriya vacances yari biki mushero wawe kumutazananye mu kiganiro mushero wanjye cyanda gukeza amakobwa bake bakonanye n'abazungu twubahane kajol twubahane asel teshimyane oyayi reka mbwira abantu bako baradukurikirana ko tikari karambesha je ndamaramazanya warubize ushakiye kumaramaza muri wenda kumaramaza tikari karambeshera abasha nta musheri fise kandi jewe nyene ndi single bon mwasokanye kwezi kumwe muca muraheba dusohoga yo je abantu nanje bantu n'umuntu atabesha muruhusha amafoto ndaya posting baya wari aho meshera so bon reka tugaruke kuri byo nyaruvuze so ego byarashitse ndasimbira Dar es Salaam gatoya ngeze Dar es Salaam numva umenga sinogenda ntasimbiye Zanzibar gatoya mugabo yari juste tout voyage gutembera vacances nta birenze ariko bavuga ngo erega DICO hajya bavuga ngo akanyoni katagurutse nikamenyo bwiza foko tuza turaguruka turabe hariya hakurya baturushiki hariya naho
ni igiki badusumbije natwe naho twogira iki kugira ngo turabe yuko biriya badusumbije twobishika ko tukanabarenga wewe nico ndagukundi reka kugera ubu nta kosa uragwamo ahubwo ibyo havugwamo ni ryahe ni uguhakana ukananyegeza umuntu mwari kumwe kuko ntiwagiye uruma oya ndiko nagenda umwe no kurika kumbeshera ikihe gihe ca Zanzibar nico gihe wari kumwe n'ujya muzo kujya muzo ngo namenga ni kuri yose yayindi canke nitiranije inuze ya iruke ya Zanzibar hari ahantu no kuri yose yayindi unataka nini DICO oya ibyo by'umuzungu ukora vuga so ntabwo ari kuvuga ngo dusohokana ngo musheri ngo biki mu friend gusa tu umugenzi tubisanzwe nuko nawe uri umugenzi wanje nuko nundi muntu ari umugenzi wanje nuko na cameraman ari umugenzi wanje sasa mwe kwegera uramubona santreze na Chaza uriya muzungu rutuku he's your best friend n'umugenzi asanzwe ni bya bindi ngo by'aba best byateye hano ngira bisa n'ibyo gusa nyene tunamwihoze mureke ntasimba umutima na best wawe best w'umuzungu wagenda kwihera ku mayero ntiwanatuzana none buri kurinywesha ibintu by'igihumbi n'amajana ahubwo rabugurire shatse ngishobore ko nako kamwe ari jena nakaguze gusa sindakongera yego prema niwe wari wakaguze mugabo yasharika ari umuntu waka kamwe barongera mani umuzungu nta mayero nta madolari habe n'amatanzania kwe amashiringi wewe kweli urakateye kweko cyava kuri vacances yawe n'ibyatumye ubura sivyo gusa ni bimwe mu bintu nagiye mbona ingendo zawe ariko gutembera bikunda gutembera kabisa nigeze no kubona ko Kigali ni bari Kampala ni bari uri mu media tour aho sufuzi menga narayi Kigali moranchayo Kampala moranchayo gusa nyine abari bya biko je nkuko waruhejeje kubivuga basi umuntu akunda gutembera urakunda amatembera ya navuga urashobora kumva kandi kavugaje gatoya ako abafana ntibashaka kuri sinzoteba sinzosoba kugenda nuko ikiri cyawe no kutemberana n'undi muntu ntumwereka abantu umuntu weje nditembera nadi ukaguma mu bubesto mugihe abantu bashaka rega jewe urazi ko irindi zina bantazi mutari muzi banazira mwenda peki mwenda peki ko aje ndigendana byo kuvuga ngo banatembera ukunda kwigira urumva ndumwe byo kuvuga ngo banatemberanye n'abantu nkanka kuberekana pimba DJ nyene man bijye bintu ko bizimbye ingodo uraheza ukayikura he nyene umba wati kasi nko kujya Zanzibar kabijya bigwana kubonye ukariha lodge hariya yagaze mu mafaranga menshi so ikintu cyose urinze nini ikintu cyose urinze uvuga ati ndashaka gukora ikintu runaka uracitegurira nyene ukavuga ati shaka gutembera ikanitegure nipange hama ndagiye gutembera basi rega ibintu byose ni mu mutwe sasa gutembera kwa gusiye target bikugeza ku nyene ni bya bindi batwo ndavuga batwo ndaraba handi hantu baturushije iki akayaga kawo kameze gute nimba nyene hari ikintu baturushije twebwe kubera ikico kintu tutakigerako iki kugira natwe tumene nk'abariya cyangwa tubarenge ya bya bindi nyene byo kuvoyaje uri kuraraba kandi karere nyene bimeze okay bagize gutya nsarukira kuri comment ivuga ati kujya Brenda nubwo twinyegejemo she's a slay queen ubuzima bamwo n'umukobwa n'umuslay yinyegeje mbawe ndavuga ko duko ni comment nabone abantu bari kuba gukafusinga muri lifestyle yawe bakaguza nubwo no guslayinga uvyakira gute bonye analize nkiyo ubona hari n'ukuri nimba kuri mwe babona bivuga bafatiye ko nta kuri kurimo kuko ibyo bavuga sibyo mbaye hama kuvuga ngo filme akamashu hari hagwirimwa amabisi menshi aho wari wenyine ko ari nk'amabisi birizo kwegerana gusomana cyane kabisa mwari mukombanya na sana jirani mwema wangu banza muramusoma jirani mwema wangu aho ndi hose arabizi ko ndamukunda siba kandi nze kuvuga kuri kamera aho hapana gukundana bya bindi bon yani urinze wumva jirani mwema ni jirani wanje mwiza like ndabivuge umubanyi mwiza umubanyi mwabanye umwaka wose mu rupango sorry ndayigabanya mwabanye imyaka ingahe 3 rero ni umubosi wanje mwiza umva duhuza muri byose vraiment byose muri byinshi muri byinshi so haba rero filme akamashu twe na jirani mwema ngo hari yaguriyemo amabizu menshi uzi impamvu gadiho
hari ukuntu cyane muri filme like uriko urakina filme biba hari igihe biba biri ngombwa kuyihuza n'ubuzima busanzwe. Par exemple urana nk'umukinyi nka Asta ndazi mwese muramuzi nk'ubu tugasha dukina filme ngo Asta ari mama wanje hana nk'ivyo bintu vraiment Asta niyo mvyara bishize no mu buzima ubishize no mu buzima busanzwe nawe ni wo mubyara voilà ubishize no mu buzima busanzwe rero hari ukuntu filme zacu bakunda kuzikomanta cyane kubera ucu usanga turiko turakina ibintu ubona yuko ego nari filme gerageza ukine filme ku buryo n'umuntu ari karayiraba yibagira ko ari kararaba filme abona umenga ari kararaba ibintu bya nyavyo nimba ari filme bisaba kwibabaje yifeeling ukine mujya mu babara umuntu ari karayiraba arire urashobora kuraba filme ukibagira kuri kuraraba filme kandi umenga nyene nibwo buzima ubayemo. So rero filme zacu cyane nga mu Burundi turakunda gukina ugasanga umugore n'umugabo Murashobora gukina ugasanga turakunda gukina ugasanga muriko murakina hore y'umugore n'umugabo ugaca usanga nka filme ufise wanashaka n'ama episode menshi ama episode nka 20 canke kubandanya ugaca usanga umugore n'umugabo nta na rimwe barigera banagwana mu nda nta na rimwe ariko mu buzima busanzwe DICO umugore n'umugabo n'abantu nyene bumva birashika bagasomana bakagira iki nyene byasaba rero dukine filme abantu babone nyene ko ari umugabo wanje nibitume byitwa bya bindi umugabo wawe muzoheza filme y'ama episode 70 ingahe atana bizu nimwe kweri tubishire mu buzima busanzwe hari abantu umugore n'umugabo badasomana bariho nihutiye kuvuga ati ego oya hako bashobora kuba bahari basomana mugabo nk'ukwezi kugahera badasomanye mufite ijya couple yanyu yaritangaje ku rugero kuko buri munota mwumva ko mwaguma musomana twarakundana mwarakundana canke ndabivuga gute ni ama couple novuga y'ikizungu y'ikinyamuji ndabivuga ko ari smart atahura erega mu bisanzwe DICO je ndi single kweri nta musheni mfise mugabo menga narigeze kubanda mufise nubwo ntabyemeye ibikisha kubyemera cyo kuba single ndi single friend ariko mu bisanzwe uri na cameraman arabyanze ati nta Brenda yoba single baje je ndi single aho mu bisanzwe uri ukundana n'umuntu mwiyumva namwe nyene ukunda nawe akagukunda hari igihe usanga nyene buri mwanya usanga umenga mushaka mu gusomana mushaka mu mukina udukucyotahe ugasanga nyene ya hagataho nyene ugasanga nyene ibintu biri romantic biri sex nivyo tuba dushaka kwereka tuba dukeneye abantu bakundana apana yuko dodo ega hajya uri kurana kina film uri kurigisha none kwigisha abantu kudakundana ngo babane nka umugore n'umugabo nkaho umenga baratinyana ntibigere banasomana abantu bubatse muze murasomana sha wow niyo nyigisho iri muri filme cyangwa inyigisho nini irimwo inajustifia impamvu yo gusomana no sinovuga ko ariyo nyigisho irimwo mugabo byose birimo mugabo inyigisho nini irimwo muri rya filme urabona yuko Sami naho namukunda harageze igihe aranshitinga n'umuyaya umukozi wacu mugabo nawe nyene yari yamuteza agatego ariyo mpamvu filme twahise akamashu donc Sami yaguye mu kamashu katezwe umukozi wacu like wewe yaje gukora iwacu ifite izindi targets ntiyaraje gukora yarungitswe na mama wiwe kugira aze gukora iwacu kugira adusahure acaza rero gutega kamashu Sami samacagwa muri kajya kamashu aramupompora acamutera inda bica birangira batutwaye parcela yacu shamba ngo yagizene ngo yaramupompoye mani sayo mambo ya gupomporana iyo cyane niyo yiwawe na Sami n'umuntu yitwa Kanyana murangije zana kumbe akamashu naho kari kata nazo nibaza ko ijya diri hago yarayihawe na nabuja ari wewe no diri yari yayihawe na mama wiwe yaje afise iyo diri yaje afise iyo target baza kwanza na mama we no yaje kumusabira akazi baza bigiranye ngo bashaka akazi nini na nini kumbe yarafise target imbeba yanje nayo Sami sindamwise imbeba mugaba akamashu urabona ko ari kamwe bati
no sindamwisi imbeba ati imbeba yawe icikwa gusa nshatse kuvuga iyo terme kubera kenshi mu mashu bawutega imbeba imbeba igacikwa muri kajya ubu rero Samira wahindutse imbeba y'ubwanwa bwinshi shano nega shako yemeye kugwa mu mashu ndabivuge gute inkuru ibihere yawe kamashu bagenda bayiratosa je tuba tuko turanakora twana ipini abe na comment ya mbere itangura anyway ni Sami anavuga ati je nidukiranije ngiye kubona Sami wa kera ariko kumwe na Brenda ahagatiwe na Jaja Kanyana atingiye kugaruka kuri turamera ko Sami yari yarazirika nkuko bivuga kuko Jesse je nshiro banza ko abazinye n'abatazi ngo yarahebeje n'abanyarwanda bakoresha hano ngo guhebeje yarahebeje Sami ubwo nishinze mu muserevi byo mu musereva bitari mutera imya tumuserevi bivuge bamuserevi ubwo ni mwishinze Sami mu muhivyo mu mu bikamukwegera mu kazi kiwe kwe ibiki twamuhaye reka je nk'ubunagize ko uvuze ko mwabanye imyaka 3 mu rupango nebwo wabwiye wabwiye Erega yanavuze mu kiganiro kwakoze ngo wewe ngo waraza ukamusasira ukamushuhiriza ututsa akaya kanywa kitwibira sha Brenda numvise uvuga ukuri kwa cyane sinzi kuririmba ndagufasha ikijwi ugira ubivuge mu ndirimbo ndagufasha gisikijwi mugabo reka ndabihebe kuririmba hari akaririmbo bahora bakunda kuvuga ngo navyo noshobora kuririmba kandi rimbe bimwe bavuga ngo umubanye niwe muryango umubanyi ucubibona muryango ngo aho rero ndibaza yaje kubisigura so Sami usiguye ibyo nayo ndakubaza no ivyo onya sivyo ivyo onya kandi uramubeshe n'ibyavuze yarabivuze mu kiganiro so reka rero ndakubwira Sami twarabanye kamachirani wangu muhimu hagati aho yari na bosi wanje rero abarundi kazi hajya dufite indero nyinshi kandi turubaha n'umuntu w'umuhungu rero kucubona tubana mu rupangu ni bosi wanje n'umuntu w'umuhungu vrema agaca afata nkaca soka nk'akarorero sanga karozi byo jewe umwana w'umukobwa ndi hajya antake bosi wanje umukobwa w'indero Brenda vrema umukobwa yubaha w'indero ubone umuhungu wari karimesera impuzu we uringa no vyemera candambira bosi zirekenda zimisi ivyo byo birekenda vyose ico gitanda kirekenda gisasi iyo nzu irekenda ikorobe no DICO nivyo basi dufata akarorero nawe ndibaza urafise bashikaho atwa kwimesera vrema mushikaho ari hajyaca kugira DICO dukorekerera ndatswimesere ibintu nk'ivyo ganyene we no gutera mushiki wa Sami no gutera mushiki wa Sami ni mwanyi mwiza ni na boss bitandukanye nuko mushiki wanje kandi umubanye niwe muryango reka ndakubwira ikintu kimwe jewe mvuka Ingozi nta muntu n'umwe atabizi mama wanje ari Ingozi papa wanje ari Ingozi irevwe ngayi Bujumbura ndafise amafamiye aba grand sœur aba grand frère mugabo ugaca usanga like tutaba nko muri quartier muri ico gihe tubana na Sami mu rupango ndomana ni jirani mwema bishitse nkagwara mwijoro naho basamna nijoro niwe abanza kunsimbana kwa muganga mama zoza kuzejo narirya zova Ingozi afata imodoka ashiki Bujumbura asanga bavuga gute ivyibanze okay ubunani ubuvuzi bw'ibanze bamaze kubunkorera nabifashijwemo nande na Sami kandi utibagira yuko ari n'umuganga shobora no gufatwa yize umuganga Sami n'umuganga yaragucenga arakuvura iminsi shobora no gufatwa ari mwijoro cyane shobora no gufatwa ari mwijoro cyane muri uwo mwanya baba bariko baragenda kurondera amataxi n'ibiki canke ivuriro ryuguruye akabara arankorera ubuvuzi bw'ibanze butuma ndonka zigango uvuze gushika kwa muganga ntaracika akabinje ku bushuhe akabanza nkajyari turiko turakina filme icanzo twayikiniye Igitega byarashitse ndafatikwa ndakwarirayo yaramvuye Sami yaramvuye yarambaza merewe gute aranyumviriza ubushuhe ambya ati burafatiye imiti ndayifashe ca ndakira sinire ndaja no kwa muganga yarakumvirije n'ubushuhe none temperature
Sami yuba uburyo bumushingire nawe akagushingire nawe kandi mukemeza yuko mwabaye ababanyi beza. Ya twabaye ababanyi beza vraiment ubundi DICO kubana n'umuntu imyaka 3 canke binarengaho gato akaba atanumwe yidogera uwundi canke atanumwe agenda aravuga n'abundi. Uwo muntu vraiment muba mwabaye bajirani mwema ndomana sasa twujirani mwema adashaka kubura ikintu ndagifise canke je ngo mbura ikintu agifise. Ntaco yo kuburana. Ati ntaco yo kuburana ufise. Swati tubandanya. Ibintu byinshi biri ariko sivyo nashatse gushikako. Oya neje mvuze ko ravuga uvuze ngo ntaco wobura afise nawe ntaco yobura ufise. Yani ntaco yo kuburana muri bwa bumwe basi na gwa rukundo. Ya yega nivyo nyene navuga ko. Sinigeze nje kuri. Sinanageze kuri hahandi yavuga ngo nimba haro isi ikintu cyanga isi nk'umunezero ngo kanyana kiranye n'ubucuti burenze gusumba nakanyana kubera ko wumva mwarabanye mwese mugerageza. Imana ishimwe ko mwasubiranye, Imana ishimwe ko mwabanye mu bikorwa mukaba mugiye kudohereza ibintu byinshi biremereye suko. Ya kuko nizera ko nyuma ya kino gikorwa muraza kudohereza n'ibindi niyo makuru mfise. Ya tubu unya kwanza hari ibikorwa bibiri novuga bishasha kamashuko ko karamaze kuja kuri YouTube. Hariho n'iyindi yitwa icanzo. Urumva nyene n'izindi ziri muri store. No mucanzo riyo. Ya no mucanzo ndi. Nawe rimwe na bakanyana yarabavuze. Ya abandi yavuze ni baciza ba Melise bana hamagaye witwa Kijuru Christera filime araza kwiboneka. Ya benshi abakinyi baninde aba legend bacu tubibona abanyagiye nabo nyene bari. Sasa mu bikorwa wagiye uraboneka namwe bigatuma mu minsi heze bavuga ngo wanabuze harimo ikintu cyagiye kiravuga yuko ikintu cyitwa football cyagutwaye binavuga yuko usigaye coachinga umuntu. Ibi bintu ntibizava bituma n'ubundi kwangera gukora burundu. Ubundi umuntu mu buzima bisaba kwipanga ikintu cyose wacipanzemo ukagifatira umwanya ukagiha umwanya wowe umuntu niwe yiprograma akavuga ati uyu mwanya n'uwibi uyu mwanya nawo n'uwibi nibaza yuko batazosaba kumbona. Nabyo gukocinga byo bikora coachinga abana. Ya twanda coachinga uzofatanya football na cinema kwe nzo bigerageza. Nikihe uri kurakora nka profession kiguhemba gusumba ikindi muri bino bibiri? Bon byose ndabifata nk'akazi ngabo byose ndabifata nk'akazi ariko kweri futi kirari wari magaka muci cyane mba kwishobora gusinziraho cyane tukakubona kuko ahantu burya ngo haba hari amafaranga n'uzanga ubwenge bw'umuntu bwabaye umwanya munini ariko nibaza ko na sinema uyikunda nko kwiharanira ya sinema ndimo noneho byose bindimo kabisa nuko bimeze. Uvize abantu benshi bagukunze ufise abafana nk'ubu bari bagutegereje wayaze byinshi ariko barakeneye ijambo bosigarana rivuye kuri wewe cyane cyane byari ndi nabahumuriza bakumva yuko umuntu wabo bakimufise ngiye kubandanya babana no muri byinshi bica cyo kwike abantu bizuba nirigukubita mbona ribaye byinshi. Ibaye byinshi kabisa. So kino nobwira abakunzi banje abafana banje icambere coco ndabakunda cyane barabizi. Icya kabiri ndabubaha cyane kuko novuga gute nibo babosi banje batariho sinobaho like n'ababosi banje ndawubaha ndabakunda cyane. Kindi nobanki humure nakibabwiye ubu nagarutse sinzosubira kubasika mwenyene sinzosubira kubasika mirungu sinzosubira kuba bakure ubu nagarutse ndi hafi yanyu ngo badabaye ibikorwa byinshi bishoboka ndabanezereza uko mushaka kandi ndazi nabo nzofasha. Izo kubafana banje.